Margarita i l'Emília i l'Amàlia i la Mary, la Maria, Maggie, l'Emília, la Molly i la May van anar a la platja a jugar un dia. I la Maggie va descobrir una petxina que cantava tan dolça que oblidava tots els seus problemes. I la Millie es va fer amiga amb una estrella embarrancada, els raigs de la qual eren 5 dits lànguids. I la Molly va ser perseguida per una cosa horrible que corria de costat mentre bufava traient bombolles. I la May va tornar a casa amb una pedra rodona suau, tan petita com un món i tan gran com estar sola. Perquè sigui el que sigui que perdem, com un tu o un jo, sempre és nosaltres mateixos el que trobem a mar. Doncs aquest anava... Ara comença el capítol de dedicacions, no es diuen? Perdó. Aquest va per Bajara. Traducció. Maggie and Millie and Molly and May went down to the beach to play one day, and Maggie discovered a shell that sang so sweetly she couldn't remember her troubles. And Millie befriended a stranded star whose rays were 5 languid fingers worth. And Molly was chased by a horrible thing which raced sideways while blowing bubbles. And May came home with a smooth round stone as small as a world and as large as a lemon. For whatever we lose, like a you or a me, it's always ourselves we find in the sea. El vell enganxa cartells de no entreu i el jove els arrenca. El vell crida prui, el jove riu, vit passar. El vell gruny. No es pot, alto, stop, no ho feu. I el jove continua sense parar fent-se vell.